Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailinged iti nagan a Reynaldo, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilinged nak kumalatan iti nagan a Reynaldo. Addaak ita dito'y Canada. Ket iti baet ti mapaspasaran a pandemya, dakkel a tulong ti panakasapol ko iti YouTube channel yo. Tada na inayon a pagliwliwaan, tapno saan unay amarik na ti sikor, no daytay awan ti trabaho. Nang runa a makaagas kayo iti iliw di tapagilyan tayo a Pilipinas. May saak kadagiti na apektaran ti trabaho naga po iti pandemya. Tilaangan pagyamanak, sa anak akas kadagiti dadduma anaawanan at talaga iti trabaho. Idi katibok ti krisis manang, talaga na palalo a boredom ti marikriknak. November last year laeng anapasubliak iti trabaho, kat ita nga Enero laeng anakitak daytoy a channel. Pakaragsakak ti panakasarak ko iti daytoy a drama manang, tay di sa anak pa'y anag-abroad, may sa daytoy a drama adengdenggan mi kanitatang ko, bayat nga adda kami iti daga apakitaltalunan mi. Kayat kumat nga ibinglay ti padas ko, ama siguradok ajakton malipatan. Ket napasamak daytoy,
idi makitaltalon kami paylaan ken ni tatang. Apay aya nga dardaras ka nga gawid, Rinaldo. At napapanamaya. Di mat ko na yung nga itulod ko yung kalabalay dagiti bingay da, tatang. Kayat ko na mapanitulod, tapno mairing paskon ti pangibabaonan nyo kanyak. Hindi. Apay ano ibaon ka mapanijidak kalabalay kat alisto ka. Ngam no sa bali abanag kat adarason mo. Ni tatang met. Saan nakakastan niya? Awan pa'y nang ibaunan nyo kanya ka nagkadkadak. Punlaw nga madarason mo sakbay nga agtungpal ka. Ngam no ibaga kamapan ka ijay balay dagiti akin kukway ti dagasok-sukayan ta. Alisto ka pa'y ngam alas 4. Anya aya ti adda ijay balay da Sir Ricardo. Ala ni tatang. Anya ka di mananday ta asasawin nyo. Di kay kat maragsakan ta nagagatak nga anak yo. Ay, sana day tagagat-gagat ti pagsarsaritahan ta, Rinaldo. Di kayat ko amaamuan kat noan niya ti makagapaw. Taka na yun ka nagagat amapan ijay balay da Sir Ricardo. Naimbag na oras mo, Alice. Ne, anyat masapol mo, Renaldo. Apay nga da ka dito'y balay? Kwa, imay ko lain tulod dagiti bingay yo'y tapit. Imbaon nak ngamin ni tatang. Kastaya. Kat, ayan nga, dagiti bingay mi. Naiyornosan ni di bodega yo, Alice. Matlagayam. Apay nga ron nga da ka payla dito eh. Ha? Ada ka di pa'y sa baling aramidam? Wano gagaram, Reynaldo? Kwa, awanen. Imay ko lain tulod dagiti bingay yo. Oh, di pumanaw ka nga rodan. Ha? Awan mat gaya man ti rason nga agbayag ka pa'y dito eh. Istorbo kay di pa naginana. Oo na yan. Di man la nagyaman mat ni Alice. Pinabainan nakpay. Oo na yan. Anyat mapaspasamak ken kaya anak ko. Apay analiday ka. Awan nanang. Ay na, Reynaldo. Siyak ti inam. Amok no da sa bali ang mapaspasamak ken ka. Saan ka ang makapaglibak kanyak? Makita, dagita laangan a panagsensen na ay mo. Masigurado nga da saan anasaya at ang mapaspasamak. Ala, ibagam kanyak noon niya ti parikot mo. Awan ko nakmat nanang. Sandaklatan niya kaskaso. Saan ang mabalin ti kasta anak ko? Inanak ko nakmanan. Rumbang lang andingayan ka no kastang ada parikot mo. Ita, ibagam kanyak noon niya ti pampanunutam. Laadak ka di, nanang? Ha? Sino tinagkuna? Ay na, ulbod tinagkuna alaad ka anak ka. Kada kayo ngagkakaubingan dito ilugar tayo. Sika ti kataaran, sika pa'y ti kagagatan. Tano makitam dagiti kapatadam. Ay na, day talago umong agiinom ter aramidon da. Idinto tasika, kanayon atulungam ni tatang mo ijay talon. Iso asaan arumbang agladingit ka? Wano agdwa-dwa kay tilangam anak ka. Saan ka alaad? Siyak ti patsyam. Apay nga da ka mo nandito balay, Reynaldo. Imbaw nak ngamin ni tatang ko, Alice. Masapo lang makasarita kayo. May papanititalon nyo asok-sukayan mi. No may papanititalon, saan asyak tirumbang apangibagaam. Ni papa tirumbang akasaritam. Pasensya ka na, Alice. Si kamot niya min adagos tinakitak.
Iso ako nak no okay lang. Saan nga okay? Naawatan? Ha? Kan mabalin ka di, Reynaldo. Likli ka man ti makisarita kanyak no may ka dito'y balay. Ha? Ni, apay matalis. Agkaubingan tamat sana ya. Jack nga rod kaya't akasarsarita nak. Iso mabalin ka di. Saan ka nagdang magpay? Agtungpal kalaptan iti kayat ko. Kaubingak ni Alice manang Emmy. Ti kakaiso na nga anak dagiti agtagi kwa iti daga asuk-sukayan mi kani tatang. Napintas ni Alice, iso asaan anakaskas daaw nga adu ti aggusto kan kwa kat may sa akon kadakwada. Iso na laeng tamadlaw adi nakayat. Kat kasla kadurman nakpay no kasjay nga agsarsarita kami. No pay kasta, saan tayo mo't maisuro ti puso ako nada? Iso nga asit gakmutlata ni Alice no kasjay nga dagundaway. Ngamjak ni namnama tinapasamak, itinaminsan anakisarita ak kenkwana. Alice, mabalin ka... Natangkan ti ulam! Apay ha, tinungpa na ka, Alice. Anya ti basol ko kun ka. Gaputa natangkan ti ulam! Namin anon adaras na imbagakkan ka di nakasarsarita, tadyak kayat, ngam umasidag kamutlat ta? Damagag ko mala. No adda kayat mo adamagan, nagado ti babaunan may pagdamagam. Iso da ti kasaritam saan kat asyak, buwisit! Una yan. Nagalas lang araw doon ti trato na kanyak. Dangran nakpay. Unay matan ti kastoy. Anya jay ko nam anak ko. Kayat ko ti agabroad, nanang. Ha? Iso na lang ta pampanunutag ti magastos tayo. Ken, da kayo kan ni tatang ang mapanawak no bilang. Nay, kalaat man day ta desisyon mo anak ko. Apay apot tat day ta panggap mo. Kaya't ko alam mong ti panagbiag tayo. Bayat ang napigsak pa yung agtrabaho, nanang. Tanog tali na dak iti taltalon. Ang mga nudyak mapaginawa ti panagbiag tayo. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Mabalin na napigsa kayo pa itak ni tatang. Ngam kasanon nagsalog ton ti pigsayo. Reynaldo, anak. Jakmot kaya't nga agnanayon lata nakasti ti panagbiag tayo, nanang. Kaya't kumot ang makaginawa kayo kon ni tatang. Amok ti rigat tagtalon. Kat maasyanak ka ni tatang. Amom anak, makapabangar itirik na dagiti mangmangag ko ita nga ibagbagam. Ipampanakkel kang anak ko. Da kami kanitatang mo. Ngam, maiadayo ka kada kami no bilang. Di kay agdanag. Takabaila kasalwadan ti bagik, nanang. Tilaan pampanunutak. Kat ti aramatak nga agabrod. Ti magastos ko. Anak, Ngam ikagumak na iremedyo dayta. Talaga akayat ko ti makabrod. Siya kunti may dito'y balayo, tadinakmot na danon idinapan kay di balay, Reynaldo. Kaya't lang ka no makasarita, kung
nga di babaunan miya nakasarita. Sir Ricardo, nakababain. Inuray dak kumalatan ni Jay. Reynaldo Barok, awan terumba nga pagpainam. Mamati ka na patagti kayat mo nga ibaga kanyak. Sir, May papan ka di itian niya dayta, Barok. sir, nakababain man ngam. Agpatulong ako makada kayo. May papan itian niya. Arapaap ko ngamin ti makabrod. Iso na lang tawan mo ti umda sa busbusag. Iso apuspus ko lak ko matirupak ngagpatulong kada kayo. Kastaya. Nga masinon to ngayon ti kadwa ni tatang mo nga gamulo iti dagami. No panggap mo gayam ti agabrod. Sir Ricardo, Saan ka nga upupayan, Barok? Nga madalang dagiti kayat kumot asaludsudan ken ka. Kat sa payla kuma tamaawatam. Nanang, ayan ni tatang. Ay, nariwot pa itay na panijay talon, anak ko. Ni, apay adi na kriniingay tapno nakaduak ko ma. Ti ko na, baybayan ka kanon ama kainan na. Saan kanon arumbang agbanog ka ijay talon? Tapno ada pamigsam iti panangas asikasom iti panagabrod mo. Ha? Ay, saan may kumakayat ka ni tatang mo, ama iyadayo ka kada kami anak ko. Ang no talaga akayat mo ti agabrod, suportaran da ka. Nanang? Tilaang kidawon mikan ka. Agannad ka kumaakanayon iti sadino man nga ayan mo anak ko. No addakan iji abroad, awan kaminto ijay kan ni tatang mo amang andingay kan ka. No bilang anyaman ti mapasamak. Iso apang nga asim ko ma, taagannad ka akanayon ijay, ha? Ikarik nanang. Katuray da kayo kan ni tatang. Agannad kayo kumamot dito eh. Ibagayo ko ni tatang tasanong na niya agbanog iti talon. Addan edad na. Kat mabalin, saan ko man niya agbanog unay. Ibagak day taken kwa na. Ang amumutan jay ama anak ko. Ibaganan tumanon anak arkaro nga agkapsot no saan nga agtalon. Day jay nga minan ti ehersisyo na. Nanang? Basta tinapatag kat si ka anak ko. Tandaanam ti amin abilin mi ken ka. Tasika ti umadayo. Saan mi akayat nga dadakas a mapasamak ken ka. Tinantandaanak ti amin abilin kanyak dagiti dadakkel ko, iti ipapankon iti balasiw taaw manang Emi. Talaga anarigat, nang runa kadagiti damo abulan anayadayoak kadakwada. Ijay Taiwan ti damo anapanak, kat nagtrabaho ak iti may sa factory. Talo atawan ang nagtrabaho ak ijay, kat ingka gumaak abinayadan tinabulod mi idi kan ni Sir Ricardo. Agingga analpas ti kontratak idi ijay Taiwan, kat nagbakasyonak. Talon matlagayam ti kaibatugam anya, Reynaldo. Saan ka lakuman ang nagab-abroad no subyang matlaang ti panagtalon mo? Awan matlagayam asensom. Ma'am Alice.
Tultulungak lang ni tatang, bayat ti panagbakasyon ko. Amang iyor ornos iti dokumento nga agabroad manen. Ha? Di kagdanag. Tayo doon maminsan nagbakasyonak. Siguradwag to asaan ako nagsubli iti talon. Kat oray ti amak. Saan to mo naggamuloy ti daga? Sige Ma'am Alice. Agpakadakon. Imay ko laintad ka ni Sir Ricardo ti bayad ay dinabulod mi kan kuanay di nagabrodak. Ibagbagak nga ron nga oray interesan na. Ngam talaga nasingbot ni Sir Ricardo. Adayo ito ugali. Anya? Sige Ma'am Alice. Panawan kan dito eh. Anak ko, di mo lata ko man ingkaskaso ni Alice. Amon lang arudan ti ugali na. Awan mo ti madi nga inaramid ko nanang. Imbagaklakan ko ano niya tagpaiso. Amangan no nagsakit tinakam na ka, anak ko. Panag ko nakatawan ti basol ko no kastaman bilang nanang. Saan ko naparikot dayta? Takas itinakon. Awan mo ti madi nga inaramid ko. Oh, apay nga rod anagsan na ay ka itinaunag. Diyan ngamin maawatan ti bagik nanang. Tay tilaksid ti kasya nga ugali ni Alice. Saan lata mapunas tirik nakkan ko na? Nakarita kiti panang tagibasit na kanyak idi. Isa o nagporsigiya ka nag-abroad. Impagarap ko na iti panagsublik at nagbaliwon ti ugali na. Ngam panagkunak kat saan pa'y lahang. Kunakon kat. Iso matlagayam nga ura-ura dalatan ti desisyon mo idi nga agabroad. Nanang, Nigayam Alice ti makagapo. uwan nanang. Iso ti makagapo. Itata nakabayad ako ni tinabulod ko kani sa Ricardo. Rugyak mo tenda gurnong iti daytoy sumaruno pa nag-abroad ko. Sigurado ka makalungaw tayo ni Tirigat, nanang. Nang runak at sabali mat apagilyan itati papanak. Anak ko, anya ti makunam iti na ipatakder abalay tayo. Nagpintas nanang. Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ti arapaap ko para kada kayo kan ni tatang. Reynaldo, anak ko, natunoy mo dagiti arapaap mo. Adan urnong mo, gapo iti panagsakripisyom ijay abroad iti ado atawan. Ngam pasensya kayo nanang ha. Ngamin, ijay mo't Canada ti kayat ko apapanan iti sumaruno pa nag-abroad ko. Ha? Nay, kunak man agtalinaad kan dito oy. Di ka kadipay na umang agab abroad, anak ko. Nanang, kabambanwagak pa'y laeng. Masapol nga agsalukagak. Tapno masigurado ka saan kayo ni agrigat adadakkel ko. Reynaldo. Palubusan dak kumalata, nanang. Ni tatang. Ayan na. Nagsapa mo't nyawan dito'y balay. Ay na, sigurado nga dayjay ayan da Sir Ricardo dayjay. Ha? Anyat aramidan na ijay. Ay na, Reynaldo, anak ko. Sipod na udi apa nag-awid mo. Nakarkaro na nagbalin anasingad da Sir Ricardo kanti amam.
Kaya't yu asawan, agtrab-trabaho pa ila ka ni Sir Ricardo ni Tatang? Agtaltalon pa ila, lakayan ni Tatang, nakapsutan. Saan ang ngagtaltalon ni tatang mo? Inala ni Sir Ricardo akasosyo na. Partners da itan. Kat ni tatang mo ti mangimatmaton ka dagiti aggamgamulo iti talon ni Sir Ricardo. Kasta ka din, nanang? Wen, anak ko. Ti nasayaat, mapanak mo ti jay. Tabaliwak man yung tagyaman ka ni Sir Ricardo. Gapo iti panang tulong na kanya. Talaga gaya man nakarkaron anasingad datatang kan Sir Ricardo. Agawid ako ni Alice. Alice! Ha? Mabit lang, Alice. Kumusta ka? Okay lang, Mat Reynaldo. Nakarkaro apim mintas ka. Ha? Sapay la kumata din nakagura, Alice. Ibagbagak lang tagpaiso. Agyamanak, Reynaldo. Reynaldo, pasensya anak la ko man ititratok kan ka idi, ha? Ha? Naamiris ko saan arumbang ti panagbalin ko na sabrak kan ka idi. Iso sapay la kumata mapakawanak, Reynaldo. Naklaatak iti panagkid daw kanyak ni Alice iti dispensa manang Emmy. Ngem nakulding ti may sa apaset ti pusok. Kat ad-addan arimasok tiriknak nga agayat ken kuana. Dayjay tirugi ti panagbalin min anasinged nga uray idi adda akon ditoy Canada. Idi naudi ang nagbakasyonak, nagdatonak ken kuana. Kat sa anak mat anapaay. Kinapudno na manang Emmy, agkalaysa kami kuma idinapalabas atawan, ngam apag isumet ti idadateng ti pandemya, isu anaitantan. No makaawid ak itaatawan, nalabit a matuluyan ti panagkalaysami, kat magagaranak unayan. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Reynaldo. Reynaldo, pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Kitaam man laeng anya, ti tao anang pagpabain kan ka, tinagbalin akarit, tapno tunuyam dagiti arapaap mo, kat saan ka anapaay. Amom no apay? Gapo ta inaklon mo iti positibo nga aspeto ti inaramid kan ni Alice. Iso a positibo met tinagbalin a resultana. Sapay la kuma taawanan ti agbalin atubang iti panagkalaysayo. Kat mataginayon ti kinaragsak ti buklan nyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi.